Julián Quito, el héroe sin rostro. Historia basada en la sublevación de Columbe de 1803. Tukuy kutimi ñukata mashkarkakuna. Kaypi, chaypi karkakuna. Ayllu llaktakunaman, wasikunamanmi yaykurkakuna. Ñukata mashkashpa. Maypita kan? Pita kan? Ninajurkan. Runakunaka shutikunata llullashpa willarkakuna. Chaypimi nirka, chaytami rirka nishpa. Ñukaka imatapash mana yachanichu nishpa. Awkakunaka aviopi tiyarishpami kallpashpa rikkuna. Mana tarishkakunachu. Ñukaka paykunataka rikukurkanimi. Chinkashka, pantashka, llakishpami yallirkakuna. 100 pesotami churarka. Mana pipash willarkachu, mana pipash delatarkachu. Tukuymi ñukata kamarkakuna. Kunan shuk wasipimi pakarikurkani, kaya shuk wasipimi pakarishpa. Llaktallami kishpichinka llaktata, ayllu llaktapika shukllami kanchik. Ayllu llaktayukkunataka achkatami llakichirka ñukata mashkashpa. Rinatami yuyarkani, chinkarinatami yuyarkani. Washapimi ñuka aylluka sakirirka. Mana pipash yachanchu mayman rishkata. Quitopi, Ambatopi, Pastopi mashkarkakuna. 1810 watapi independencia rurakkunallatami paykunallatak ñukata katirkakuna. Mana hapita usharkakunachu. Julián Quito, el héroe de Columbe. Este proyecto es parte del Fondo de Fomento de las Artes, la Cultura y la Innovación, línea de fomento de la memoria social y el patrimonio cultural. Convocatoria 2025.